Қайырлы таң, достар! Қалайсыздар? Біз бұл жерде бургер жасайын деп жатырмыз. Кеше осындай арнайы котлеттер алдым. Мінекей разморозь деп қойдым. Арунаға, маған и Жасмин үшемізге жасаймыз. Ерлан майы бар котлет жемейді, тем более нан жемейді. Так, міне, на жақта тоже арнайы бургерге арналған кесілген осындай булочки тауып алдым. Чизбургер деген сыр алдым, свежие овощи. И на жақта әр адамның өзінің жаңағы предпочтениесіне қарап соустар қоса беруге болады. Сырный, сладкий чили и стейк соус. Так, сосын мынандай мен жақсы көретін корейский капуста. Қазір жайлап процесті көрсететін боламыз сіздерге. Ал біз котлетімізді алып дайын котлет. Бургерге арналған. Қазір кішірейет бұл. Үлкен деп ойламаңыздар. Қызып тұрған сковородкаға саламыз. Чизбургер плавленый сыр, мына бургерді сүретін тұрып күшті. Иә, бургерге арналған сыр алдым әдейі. Ортасы кесілген. Тұмсақ күшті болып тұр. Қазір бүйтіп қыздырып алғым келіп тұр сковородкаға. Өзі үш бургер екен ғой ішінде, төртеу. Иә, үш бургер. Қазір орталарын әдемі қылып қыздырып аламын. А, төртеу екен. Сыртын ашпай жеген жақсы көрем ау көрсізді. Сыртын ашсам бұтырмын. Гүрт-гүрт-гүрт деп жеген жақсы көрем. Қазір ана екі сковородкіде котлеттері қуырлам дегенше овоштарды дайындап қоямыз. Сыртын не сүйтеуден қойсыз? Помидорме әкіртсе қосасын, ұйланы қосасын, овоштарды ғана. Жаздың есі шығып тұр ғой. Жан жақтың бәрі бұтшыттан болшы. Енді майға орғанын үшін шашырайды. Біз нәсіп қуамыз ең тәжәрі. Тәнің алып тұрсамыз. Кішкене пазарысты болады. Жақсықса, қандай көрген шығам. Олай. Так, міне, чесночный соус. Чесночный сливочный соус. Нанды жүк, сұмсап күшті өтіп тұр. Үйінсі қоямыз. Қатлетімізді қоямыз. Чесночный соус. Міне. Оны күшті. Ал міне кей. А, күшті. Міне бетіне міне кей. Соус. Мінекі бургерлерімізді дайындап бастадық. Мына жақта чесночный соуспен, мына жақта сырный соуспен. И Жасмин соустар ұнатпайды. Қазір оған тек котлет, сыр қосып беретін боламыз. Мінекі. Ал енді бургерімізді жеп көрейік. Жұп-жұмсақ. Уа, сочный, прикинь. Супер! Я не ожидала. Штора! Она не фирменный бургер с автобусом. Слава, вот я мол. Что?
Ал бізде Жасмин жеп көреді бургерді. Қалай екен? Күшті ма? Ішінде саған андай овощ ештеңе салған жоқ, сен жақсы көресің, тек котлетпен сыйып. Ұнады ма? Үй жүз ғаламас болсын.